Katukad ti Basol. Tinapalabas. Mapan ko man ni Margarita iji farmhouse tagpaliiw daytoy. Kayat naduktalan no adda ijay ni Astor. Ngem nasabat na tikot siniligaya iti kalsada. Nagsardeng daytoy iti tenga. Iswa nagsardeng met niligaya. Iti panagsarita da. Kinuna ni Margarita asardenganan daytoy iti asawa na. Ket dita, sinungbatan met niligaya adi na pagtatakkunan ni Astor. Ket nakuna na pay, ano di na ipaigid ti kotsena, ket dungparenan. Impaigid nga rod ni Margarita ti kotsena, gapu ta malagip na abinanlaagan daytoy ni Astor. Ano madadal ti kotsena, pabayadan na kenkwana. Naawagan mat niligaya dadagimay ken kalalili iti telepono, ket inawis na dagitoy arumwarda. Napanda nga rod iti hotel ni Don Juan. Ket dita, dinamag niligaya kadakwada, no adda pakainaigan ni Astor, iti ipapatay day di Francis. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Ibagayo ko ma, no adda pakainaigan ni Astor, iti ipapatay day di Francis. Dagimay, kalalili. At apag ani Astor ti mastermind. Iso nalagip kayo akasarita. Tamo ka saan da kapaayan. Pangaasiyo ko ma. Tanood da mo yung may papaniti na iti abanag. Ibagayo kanya. Ngamin, sana ko na makaturturog amang pampanunot iti daytoy. Kasyandak ko ma. Kuwa. Amo ka na puno kayo ng suporta iti day ni Francis. Naging gaita nga uray awanan. Uwan, ligaya. Talaga nga, adda kami iti benag na. Agyawan ako na. Amo yun ni Astor. Katamok. Adamo yung iti pan nakatay-tay ni Francis. Ligaya. Gasyandak ko ma. Nabudno kayo agagayam. Iso nga amo ka matulungan da. Uwan, ligaya. Anya ti uwan. Dagimay. Papatay ni amo Astor ni Francis. Uwan, deta ti pudno, ligaya. Dagimay. Ti kriminal. Dito nga, panang sungbat me iti sa lunsod mo. Ligaya kat kay papanantipan nakataymin. Maasi akmat ngamin kan kakapirme. Iso nga imbaga konti pudno. Dagimay. Hala, pingay namin mo. Ang mga numamon ni amo kat paltugan na ta. Di kay agdanag. Saan kayo ang mairaman? Kan awan pang ibaga ka sa bali. Agtalag kayo kanya. Uwan, ligaya. Agtalak kami kan ka. Agyaman akunay kada kayo. Tatalagaan na pudno kayo agagayam. Ulitek. Awan pagdanagan nyo. Tasaan to ang maamuan ni Astor? Ada kayo, tinangipod no kanya. Sige. Bumaba kayo dito ng sukunak, itay kada kayo.
Uwan, ligaya. Intan, kani. Palagipan kayo, adwa. Ha? Agkalma kayo laang. Akas laawan na pasamak. Maawatan na kadi. Uwan, ligaya. Uwan, ligaya. Di yu ipadlaw ka ni Astor ang madanagan kayo. Gaputan numadlaw na asabali ti garawyo. Amangan no maisagmak kayo. Uwan, ligaya. Uwan, ligaya. Sige, ingkayon. Uwan, ligaya. Ala, dagimay. Kasano itan? Saan mo nga ipanlaw nga agdandanag ka, Basta ti panunutam, kat saan na ta nga isagmak ni ligaya. Sa bagay, Sige, mapantan ije mansyon. Itay kapay a pinalpaliiw, ligaya. Simangpat ka. Ngam nagbayag sakbay arimwar ka iti kotsem. Apay, anya ti pampanunutom itay iti unag ti kotsem. Akaslad a parikot mo. Nana, Ibagam ko makanyak balasang ko. Tapno sa anak nga agda naggapo iti kasta makit-kitakan ka. naamwa kon ti mastermind, Nana. Sina o? Ni Astor. Anya. Ni Astor. Wan, Nana. Ni Astor. Anya. Ang sino tinakaamuam? Saan ang anas ka no asino, Nana? Tinapatagkat na amuak. Ligaya. Demonyo, tiawanan bain. Kriminal! Agbayad! Itinangina! Ligaya. Mabalin manen nga ibiyahe dagiti marihuana. San paya si marsarungkar ni amo dito'y plantasyon. Katagtalaglat ta kada kami. At addan aniligaya ti sarsarungkaran na akasmanan ita. Isapar na kano asarungkaran ni ligaya. Ay, kastoy latan ti biyag mi. Lumaminsan, kasla kanunungak payan ti kayat dadagimay kan kalaliling aramidan mi. Umadayo kami dito ay. Dahitay san na kami amasarakan ni amo. Ngam delikado lata. Si dadaan a pumatay ni amo. Nang runa no amuna a pakaisagmakan na. Inakit di kasarita dagiti kakadwak. Tay saga namin dagiti bulong. Tay tinabiit. Sigurado nga damanan bayar ni amo. Apag-iso. Ada ni bakit di pa yamang sabat kanyak? Naimbag nga oras mo, Apo Mayor. Kastamat, Nana. Ada awit ko para kaniligaya. Mabalang ka di akasaritang niligaya. Ay, kuha, Apo Mayor. Nasakit ka no ti ulo na. Kasangsampet na ngamin itay. Kat inturugnan. Kuna na adi na kano kayak ti paistorbo. Nga oray siya, di kasarita na. Kuha, Apo Mayor.
Ay, sige, mabiit lang nga ron ta inak ibaga nga adda ka. Pasensya kan at talaga, Apo Mayor. Ngam saan akayat niligaya ti rumora iti silid na. Saan ngagsasao idi tuktuk-tukak amang ano nakaturog. Kasta ka di. Ala, baliwak to man ti umay. Ibagam nga umayak into nagsata. Juan, Apo Mayor. Pakiitid mo to dito ginatang ko aparakan ko na, wen? Naimas day tataraon. Juan, Apo Mayor. Napaanan ni Astor, ligaya. Imbagayo ko maasaanan nga agsubsubli ditoy, nana. Taamangan noan niya ti maaramid ko kan kuana. Nalakalaang apatayak ti awanan baing. Ay, saan di ka agbalin akas kan kuana, balasang ko. Basol dayta. Nana, Kas itinako nakidikan kan. Dagiti anak mo ti panunutom. Babasit na pa ay. Kat no adada ka sa mapasama kan ka. Kasanudan. nana, Wan, kunaantan asaan to ang mabaybayan dagiti anak mo. Ang saan nga umdas da ita, palasang ko. Kasapulan da kalatta dagiti anak mo. Kasapulan da ti bara ti arakop mo. nana. Ligaya, palasang ko. Kas itinakon ako na. Naawatak tirik na. Kaya't mo ti agibalas. Agam, saan ko man balasang ko. Pangaasim. Ulitak manan. Dagiti anak mo ti panunutam. Saan at ipanagibalas mo? Di ako kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hoy, Dagimay! Ah, Kanta ka, kanta! tapno saan nga madlaw? Tapno kaslawan ti nangyayari. Iso nga si ka, umisam kaladta no adda ni amo, Ipakita mga kaslawan pagdandanagam. Uwan, Dagimay. Uy, saan ka nga may lawlawan nga agsao ka ni amo, May papan iti nagsasaritaan tayo kadaligaya. Tano maamuan data ni amo, sigurado, kanibusanan tan, matay-tan. Jakpay kayang timatay. Iso nga ron nga ag-ananad ka. Uwan, Dagimay. Sige, tulungan na ko nga agluto. Tapno data lagi dasaran iti makanta ramidenta no adya ni among. Sige. Sige, akansyon ta nga aglutluto. Sige. Dua ta, Di ako kayang tanggapin Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. na ayaw mo na sa akin. O diba? Naradsak ta? Sige among, mangan kan. Naimas ti si Diam nga inlutok. Tay paborito. Sige. Mangan kagaya man, Astor asawag. Ngam di nakpay inayaban. Umuna ako na mangan. Agid dantan. Dagimay, ikanak iti platok. Una, ma'am. O sige, umuna ka na mangan. Maudi akon. Anya? Di na kayat akagiddan amangan? Kaya't ko timangan ngagmay maysa.
Anya? Ay, kwa! Kasilangan, ma'am! Amo, sagay sa kayo langan iti lamisaan. Talo mati lamisaan ito kay Chien. Anya? Awanan! Sagay sa kayo iti lamisaan ito'y. Tapnawan ng tirere. Agsarita taman, Astor. Oh, apay? Ibagam tipod no. Ay ayaten nakadipay. Wenno saanan. Saanan? Anya? Naglakam asinong batan dayta asaludsod ko. Apay, narigat ka di asong batan dayta? Taasino ti ay ayatam. Niligay. Wen! Anya? Ad damanan ang naglakam asinong batan ti maikadwa asaludsod ko. Jakpay na ibalikas tinagan ni Ligaya. Ngam wen kunam adagusan? Sige, rumor kan dito silid ko. Takayat ko tiyag may maysa. Anya nga ruad ti kayat asawan daytoy. Isinanakon? Saan? Ang madakan ka, no? Pumanaw kan. Kat no sa anak apumanaw. Awan parikot iti dayta. Basta di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Kan di ka agaramid iti banag apang guraakan ka. Jak kayat ti makon kontra. Ken, jak kayat nga dalapad iti kayat kong aramidan. Maawatam. Awan ka din at talaga ti patag ko ken ka. Awanan. Isuano pumanaw ka. Awanan nyaman na. Ang nagtalinaad ka lata dito mansyon, awan mo tanyaman na. Basta di ka agaramid iti jak magustuhan. Kasta itan ti ibagam kanyak. Idinto ta idi. Kat uray nakla sinapsapul ija syudad. Ita tabalon ni Ligaya. Kaya't nakon nga isukat kan kuana. Ha! Dayjay aligaya. Aga-agaw! Kas itinakuna ko na. Di ka agar aramid iti jak magustuhan, Margarita. Rimuar mat ni Margarita, dagimay. Nakamisuot mat. Papanan na nga ta. Ay, Jack amo Ngamin, nagsarita di ka na amo ije sa las itay. Anya nga itinagsaritaan da. Basta tinangkokat. Saanan nga ayatan ni amo ni Margareta. Wan kene. Iso siguro nga ag-ungat ani Margareta. Kasanong mat ngamin asaan am ay ayo ni amo ken kuana. Kat day tala aglaklakwat siya dar aramidan na. Wan nga rud Saan mat nga pakairano diyan ni among. Uray ko man mang timpla lang iti kape ni amo. Kat di na pa'y maaramid. Wan nga ro. Kanya ti pagsarsaritaan nyo dito kusina. Ay, amo! Ni Ma'am Margareta. Iso ti pagsarsaritaan me. Nagkutsi arimuar amo. Kanya ko man ti bibiyang yun, Rimor. Sumipungat nga minan among. Ngam rimwar pa lang. Awan bibiyang yun, no Rimor man. Yalandak man iti danong may naman. Ay, wan amo! Madadegos! Nasken nga unaak ni Astor. Al-almanan na ti farm ni Ligaya. Ngam di na mo nga interesado akmat. No agsosyo kami kiniligaya iti farm na. Nalakan tula nga matagikuak. Nupay saan na kayat nga agsosyo kami iti farm na. Sana bale. Tadumteng tuday ta agundaway. Tinasken ita. Alaek ti panagtalag na kaniyak. Pakitak latay tinasayat. Kat nukukwak ton ti farm.
Adadanton, bumaknangak dito'y nagtipunan. Nayunak pa'y dagiti negosyo ditoy. Tapno mabigbigak iti husto. Saktun ti kabaknangan ditoy. Ket mabalin kun tumeten ti tumaray a mayor. Ket nasken nga pagtalkak at tao ditoy para iti negosyo at droga. Urayam ni Dinggas, dagimay. Wan, nasaya at mat no saan pa'y lang ag-awid ito ni Dinggas. Kinakin Apay mat. kuha ngamin. Kasla, jak amo ti ibaga kang kuha na. Nga anya. Kasla ngamin, kasla kayat ko nga ipudno ti nagsasaritaan tayo kadaligaya. Anya. Ay, saan dagimay? Di mo ibagbaga. Sige nga Rod, saan ko nga ibagbag? Datalaang ti makaamu. Sige nga Rod, umunag ta nga Rodan. Saan siguro nga ag-awid ni Dinggas ito'y mansyon? Wala. Ala, intangarod maturugan. Dagimay! Ni Among. Anya tiraramidon nyo dita parangan, ha? Agpapaangin kami lang, Amo. Kaya't ko nga uminom iti arak. Isong isa ganaandak man iti pulutan. Ipan yun to iti tirasa, ha? Uwan, Among. Dato yan ti pulutan mo, Among. Kan adda pa'y danomon. Sige. Panawan na kung dito eh. Uwan, Among. Ayabuanak lang ano adda pa'y te kasapulam. O sige. Uminumak langan. Tadyak mo't makaturog. Diyak may kat iti panunot ko ni Ligaya. Ad-adan ti marikrik na nga ayat para kan ko na. Ligaya. No apay adi ka nakita idi. Siyak kumatinang ikalay sakan ka. Saan aday di Francis? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.